الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьолаш дуьйцуш дара вай. Тахана вай дуьйцур ду Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашка бехк баккхар хьокъехь. Ткъа бехк баккхар иза стаг шена везачуьнга боккхуш бу. ТӀаккха цунна, цуьнгара цхьа хӀума даьлча юха и ца далийтархьама. Бехк баккхар ду, Ӏоттар яр ду. Цу юкъахь башхалла ю. Ӏоттар дар иза стагана цхьа новкъарло ян гӀерташ, цунна дика ца лууш иштта ду. А иза мегаш дац. А бехк баккхар, ахь бехк баьккхича, адам хьан бехк тӀеоьцур болуш, тӀаккха ша динарг дӀанисвар долуш, иштта и хӀума дика ду иза, Ӏитаб олу цунах Ӏарбойн маттахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша бехк боккхучу хенахь цкъа а я еппарш еш вацара, я неӀалташ ца бохура цо, я вон къамел ца дора цо. Анаса баха: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم سابا ولا فحاشا ولا لعانا. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вацара хьуна саббабан, еппарш еш, я боьха хӀума олуш, я неӀалташ бохуш. كان يقول لأحدنا عند المعتبة. ТӀаккха тхоьгара цхьаьнга бехк боккхучу хенахь цо муха боккхура: ما له, хӀун ду хилларг? ХӀун олу иштта хӀума? Олий, иштта санна олура цо. ترب جبينه. Цуьнан хье лаьттах буьзийна. ХӀора къомехь шена лелаш дош хуьлу-кх, цунах лууш дерг, прямой смысл йоцуш лелаш. Вай хьайн нанел виса хьо олу-кх вай, масалан, цунах лууш дерг хӀун ду, баккъал цуьнан нана лойла бохург ма дац иза. Цу стага къахеташ я кхин хӀума, цунах цхьа дог лозуш олучу хенахь олу-кх, масалан, нанел виса иза олий, масалан. Ну, и маттахь лелаш дош ду иза, цуьнан прямой маьӀна, цуьнан тӀехула долу маьӀна, и лаар доцуш. Иштта Ӏарбойн маттахь дуккха а дешнаш ду, лелаш церан тӀехула маьӀна лаар доцуш, и хьалхара маьӀна лаар доцуш. Иштта, масалан, пайхамар бехк боккхучу хенахь олуш хилла, хӀун ду цунна хилларг? ترب جبينه аьлла, цуьнан хье лаьттах бузарг аьлла. То есть цунна лаьттах кхетарг бохуш санна иштта олуш хилла-кх иза. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бехк дукха а ца боккхура цо. Гуттар а даим цхьа бехк боккхуш, цхьа тӀаьхьа а олий хуьлий, цхьа волу стаг хуьлу-кх, хьоьгара мел баьлла болу ког буьйцуш, иштта ца хуьлура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта бехк ца боккхура цо. ТӀаккха Анаса ма-аллара, ша пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀуллакх дира ша дукха. Цкъа а шега, ша цхьа хӀума ца дича, иштта хӀунда ца дина ахь, я ша дича, иштта хӀунда дина ахь аьлла дацара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цундела стаге бехк боккхучу хенахь юкъабарамехь хила веза стаг. ТӀаккха массо а хӀумангахь бехк боккхуш хила ца веза, жима а, доккха а цхьа хӀума ца долуьйтуш. Я цхьа а хӀума бехк ца боккхуш, тесна вита а ца веза, муххале елча бен башха ца хеташ. ТӀаккха цундела цхьаболу хьикмат долчу наха хӀун аьлла: لا تكثرن معاتبة إخوانك فيهون عليهم سخطك, аьлла. Хьан вежарша церан дукха бехк ма баккхахь бах, даим бехк бохуш ма лела. Хьо иштта хилахь, хьан оьгӀазвахар царна атта хир ду хьуна бах. То есть хьан оьгӀазвахар царна кхин хӀума хетар дац. Цундела байт олучо аьлла: إذا كنت في كل الأمور معاتبا صديقك لم تلق الذي لا تعاتبه. Хьо массо а хьолехь тӀаккха бехк бохуш хилахь, массо а белхашкахь хьайн доттагӀчуьнгара, тӀаккха хьуна-м бехк ца баккха стаг кхетар ма вац тӀаккха бах. Даим хьо воллахь иштта. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бехк боккхуш шен хӀусамнаношкара боккхуш хилла, шен гергарчу нахера, шен асхьабашкара тайп-тайпана йолу меттигашкахь хьаьжжина. Вайна цунах пайда а хир болуш, и бехк баккхар хьаоьцур ду вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и бехк хӀунда боккхуш хилла? Адам нисдалийта, цуьнгара гӀалат юха ца далийта. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамнаношкара баьккхина бехк. Анас бин Малика бах: Ӏумара элира: АллахӀ Дала доссийна долу аяташца, тӀаккха эцу доссаале аяташ кхаа хӀумангахь, Дала доссош долчу кхаа хӀумангахь шен ойла цхьаьна яра бах. Ша элира Делан элча: «ХӀай Делан элча, Макъам ИбрахӀим, Маккахь йолуш йолу, ахь и ламаз до меттиг лаьцна», аьлла. Иштта ас элира цуьнга: «ХӀай Делан элча, Дала хьиджаб дина, то есть фарз дина хьиджаб доссадалле хьалха ду иза. Зударша дӀахьулбар фарздалле хьалха. Хьо шен диканиг во, вотаг во. Ахь бусулбанийн наношка, то есть пайхамар хӀусамнана бу уьш, вай бу наной бу уьш, цаьрга хьиджаб юха аьлла омра дича. Ткъа АллахӀ Дала хӀара аят доссийра. ТӀаккха Анаса боху: «وبلغني», соьга кхечира, «معاتبة النبي بعض نسائه». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цхьаболу зударшка бехк баьккхина аьлла. Ӏумарс боху, ша чувахара пайхамар волчу, цуьнан хӀусамнаной болчу. Ша элира цаьрга: «Я аш шайн лелош долу цхьадолу кхачам бацарш Ӏаддуьтур ду, я АллахӀ Дала пайхамарна шул гӀолехь болу зударий лур бу», аьлла. ТӀаккха Ӏумар йоӀ ма хилий пайхамарехь марехь. Церах цхьамма элира шега боху, иза аьлларг Умму Салама ю: «ХӀай Ӏумар, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шен зударшка хьехам барехь, цуьнгахь дерг кхачам бац хьуна?» аьлла. Ахь хьехам бала, то есть ахь хьехам бан оьшуш хӀума дац хьуна кхуза аьлча санна. АллахӀ Дала Ӏумарс аьлла долу дешнаш санна аят доссийра-кх: «Герга ду хьан Дала ахь уьш битахь, хьуна кхин Дала гӀолехь болу царал зударий бала. Бусулба а болуш, муъминаш а болуш, Далла даим Ӏибадат дарехь а болуш, тоба дарца а болуш, дуккха Ӏибадат чубоьлла а болуш, марха кхабарца а болуш, марехь хилларш, хилазберш, ахь уьш битахь, Дала Ӏазза ва Джалла царал гӀоленаш лур бу». Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бехк баьккхинчу хӀуманах ду, Ӏаишата дуьйцу вайна. Жуьгтий пайхамар волчу баьхкина цара олура: «Ассаму Ӏалайка», олура цара. «Ассаламу» ца олуш, лам юкъара дӀа а доккхий, «Ассаму» олура цара. Церан маттахь валар бохург ду иза. «Ассаму Ӏалайка» аьлча, то есть смерть тебе бохург ду-кх иза, валар хуьлийла хьуна, лойла хьо бохург. Иштта олуш хилла цара. Ткъа пайхамар: «Ва Ӏалайкум», шуна иза хуьлийла олуш хилла. Ӏаишата цара аьллачунна тӀаьхьа а кхиъна, Ӏаишата: «Ассаму», оьгӀазъяьхна, «Ассаму Ӏалайкум», шу лойла уьш. «Ва лаӀанакумуллахӀ», Делан неӀалт хуьлийла шуна. «Ва гӀадиба Ӏалайкум», АллахӀ оьгӀазло хуьлийла шуна, аьлла. Ткъа пайхамар элира: «МахӀлан, я Ӏаиша, сиха ма ло, хӀай Ӏаиша», аьлла. «Ӏалайки бир-рифкъи», кӀеда-мерза хила. Хьажа, жуьгташца тӀехь пайхамар муха боху? Сиха ма ло боху, кӀеда-мерза хила. «Ва ийяки», хьо ларлой, «вал-Ӏунфа», шогаллах, «вал-фухьш», вон къамел дарах. Ӏаишата элира: «Авалам тасмаӀ ма къалу», хьуна ца хезира, хӀай Делан элча, цара аьлларг? Къала, пайхамар элира: «Авала тасмаӀи ма къулт», хьуна ца хезира ас цаьрга аьлларг? «Рададту Ӏалайхим». Цара хьуна валар хуьлийла аьлча, ас «ва Ӏалайкум» ма элира, «Ассаму Ӏалайка» аьлча, «ва Ӏалайкум», шуна а хуьлийла аьлла. «Фаюстаджабу ли фихим», Дала ас динчу доӀанна жоп лур ду, «ва ла юстаджабу лахум фийя», а царна Дала сан хьокъехь царна жоп лур дац. Церан доӀанна Дала жоп лур дац, сан доӀанна Дала жоп лур ду. Цундела дозанаш ма хедаде боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дозанаш ма хедаде. Кхечу риваятехь аьлла, жуьгтичо пурба даьккхира чу ван. Пайхамар пурба делира, цо элира: «Ассаму Ӏалайка». Ас лойла хьо боху ду-кх церан меттахь. ХӀинца ладугӀучунна «Саламу Ӏалайкум» олуш санна хета, «Ассаму Ӏалайкум» аьлла, «Ассаму Ӏалайка» аьлла. Пайхамар «Ва Ӏалайка» аьлла. «Ва Ӏалайка» и тебе боху ду, то есть смерть тебе аьлча, и тебе боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Ӏаишата боху, къамел дан дагадеара шена и хезча. Ӏаиша чӀогӀа хьекъале, тидаме ма хилла. ШолгӀа, иштта пурба а даьккхина пайхамаре, иштта и приветствие йира цо, и маршалла хаьттира цо. Маршалла хаттар ду и дам, оха маршалла маьӀнехь ца лелийна иза. Валар хуьлийла хьуна аьлла цу жуьгтичо. Пайхамар юха изза элира. КхоалгӀа изза дира, юха пайхамар иштта элира. Эццахь Ӏаишат Ӏа а ца елла, цо элира: «Ассаму Ӏалайкум, шуна хуьлийла и валар, шу лойла и боху ду-кх иза. Ва гӀадабуллахӀи, Делан оьгӀазло хуьлийла шуна. Ихванал къирадати вал ханазир, маймалийн, хьакхарийн вежарий шаьш ма болу». То есть хьакхарчий а, маймалийн вежарий шаьш ма бара боху. «Атухьайюна Расулаллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам бима лам юхьаййихи бихӀиллахӀ?» Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, маршалла гӀаттар, приветствовать вар, и муха ду шу Дала ца динчу агӀор? Аша муха дийр ду пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта маршалла? Аша муха приветствовать вийр ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта? ТӀаккха Ӏаишата боху, пайхамар соьга хьа а хьаьжна, цо элира: «Махь, сиха ма ло, Ӏаишата, дӀасаца. Инна Аллаха ла юхьиббул фухьш». АллахӀ Далла эрчо ца еза, ва лат тафаххьуш, эрча валар ца деза. قالوا قولا. Цара шайн дош элира, فرددنا عليهم. Цара аьлларг вай царна дуьхьал элира. فلم يضرنا شيء. Цара аьллачух вайна цхьа а зе хир дац. فلم يضرنا شيء. ولزمهم إلى يوم القيامة. Вай аьлларг царна гӀур ду. Цара аьлларг вайна гӀур дац, вай аьлларг царна гӀур ду. Цара аьлларг вайна хир дац, вай аьлларг царна хир ду аьлла. Ткъа ойла е, ойла ечо. Жуьгташа хьокъехь пайхамар нийсо лело еза бах. Кхин сов ца волуш, цара хьан аьлларг дӀаалара. Ткъа тахана вай, вайна юккъахь муха лело еза аьлла хеташ ду тӀаккха и нийсо бусулба наха юккъахь. Вайна юккъахь мел чӀогӀа хила еза тӀаккха. Иштта Хаттабис бах, хӀокху хьадисехь далил ду, стага доӀа дича, зуламца, цхьа а бехк боцуш, цхьа кхечунна вочу хӀуманна цо доӀа дича, Дала цунна жоп лур дац. Дала цунна жоп лур дац. Цундела стага, тӀаккха керист нахай я Делан мостагӀашай я, цара шайна цхьа доӀа дарх, цара неӀалташ бахарх цхьа а кхера оьшуш хӀума дац. ХӀунда аьлча цунна гӀур долуш дац иза. Царна хир долуш дац иза. Церан доӀийн жоп хир долуш дац, цара зуламца дина долуш долу доӀа. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашкара бехк боккхуш хилла. И бехк баккхар дуьйцу КаӀб бин Малико. Ша Табук гӀазоте вахарх тӀаьхьа сецчу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу хьавеара ша. Ша пайхамар волчу хьавеара, дуккха цул хьалха, шел хьалха дуккха мунепикъ нах баьхкира гӀазотех. ГӀазотах тӀаьхьа севцаш болу, цхьа а бехказло йоцуш шайн. Ша а вара иштта тӀаьхьа сецчарах. И мунепикъ наха шайн тайп-тайпана аьшпаш буьйцуш пайхамар хьалха бехказло бийлира уьш. Амма ша бакъдерг дӀадийцира, ма-дарра дӀадийцира кху. Иштта ша цхьа а кхин хӀума долуш сецавацара, делахь а, иштта дара шен, тӀаьхьатоьттуш, тӀаьхьатоьттуш, иштта висира ша. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, تبسم تبسم المغضب. Пайхамар велавелира бах КаӀбу. Велавелира иза, оьгӀазвахана волу стаг вела ма-валлара аьлла. Цундела эццехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга бехк баьккхира: «ما خلفك», аьлла, хӀун дара хьо тӀаьхьасеццарг? «ألم تكن قد ابتعت ظهرك؟» Ахь эмкал ма эцийра хьайна тӀехь, хӀунда ца веара хьо гӀазоте? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бехк баьккхира цуьнга. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бехк баьккхира шен асхьабашка. Абу ХӀурайрата дуьйцу, цхьа Ӏаьржа зуда яра маьждиг цӀандеш. Иза пайхамарна газа дика хан аьллера-кх иза. Пайхамар элира: «Мичахь ю, хӀун хилла цунна?» аьлла. Цара элира: «Елла иза», аьлла. Пайхамар элира: «أفلا كنتم آذنتموني؟» Соьга хӀунда ца хаийтира аша тӀаккха, аьлла. Пайхамар бехк баьккхира царна. Ткъа сахьабашна и цхьа доккха хӀума ца хетта-кх иза, пайхамаре хаийта деза аьлла. Юха цул тӀаьхьа пайхамарна, Ӏалайхиссалам, дӀагайтира цара, цуьнан каш мичахь ду. Пайхамар дӀа а вахана цуьнан каш тӀе, цунна докъа ламаз дира. Пайхамар элира: «ХӀара кешнаш боданах дуьзна ду иза, цу чохь болчу нахана. Ас царна ламаз дарца, то есть докъа ламаз дарца, Дала сийрда доху уьш царна, Дала нуьре до уьш царна», аьлла. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шега ца хаийтина аьлла, бехк баьккхира сахьабашкара. Иштта пайхамар бехк баьккхира ансарашкара Хьунайн гӀазотехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьунайн гӀазот дӀадирзинчул тӀаьхьа хӀонс дӀасаекъира цо. И хӀонс дӀасаекъачу хенахь Къурайшна алсам елира хӀонс, тӀаккха ансарашна ца елира иза. ТӀаккха кегийрхой царна юккъера ансаршийн молодёжь, цхьаболчара къамел дира. Иштта шайна хӀунда ца елли хӀара, тӀаккха аьлла, и къамел де буьйрабелчи, хӀинца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къомаца цхьаьна ву иза, хӀинца иштта царна дӀаелли цо, вовшах къамелаш доладелла. Пайхамарна и къамел дӀатоьхна СаӀд бин Ӏубадас. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и нах хьагулбелла, хьа а гулбина, элира цаьрга, ансаршка: «ХӀай ансарш, аша аьлла долу дош хьакхаьчна соьга. Шу оьгӀаздахана гӀайгӀане ду аьлла хезна шена. ألم آتكم ضلالا فهداكم الله. Шу тилла бацара со вале хьалха, со ван веана шу, Дала нийса ца бира шу нийса новкъа тӀе. Къе дацара шу, Дала бехаш ца бира шу. Вовшах мостагӀий бацара шу, со вале хьалха вовшах тӀе а леташ бен бу уьш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шу дегнашна юкъахь марзо йира. Цара элира: «АллахӀ, цуьнан элча ву-кх тхойна дика динарг». Пайхамара элира тӀаккха: «ХӀай ансарш, жоп ца ло аша?» аьлла. Цара элира: «ХӀай Делан элча, муха, мича хӀуманца жоп ло оха?» аьлла. «АллахӀ, цуьнан элча ву-кх тхойна дика динарг». Пайхамара элира: «أما والله لو شئتم لقلتم، فلا صدقتم وصدقتم». Амма шайн лиънехьара аша эр ма дара. Аша аьлча бакъ хир ма дара шу, наха бакъдийр ма дара шу. Шу ала йиш ма яра шега боху: «أتيتنا مكذبا فصدقناك». Хьо наха харц вина веанера тхойна Мединате, оха бакъвира хьо. «ومخذولا فنصرناك». ГӀо доцуш наха тесначу хенахь оха гӀо дира хьуна. «وطريدا فآويناك». Хьо араваьккхинчу хенахь оха тӀелецира хьо. «وعائلا فأغنيناك». Хьо къе волуш хенахь оха хьуна гӀо дина ваха хаийра хьо. Иштта ала йиш яра шу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цара дина долу дика царна дага тесира. Амма ансарша цкъа а ца элира пайхамаре иштта. Иштта ала йиш ма яра шу, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату, цаьрга. Цара дина долу дика ша диц ца диний хаийташ царна, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта шу ала йиш яра. Ансарша цкъа а эр дацара пайхамаре иштта хӀума. ТӀаккха пайхамар цара шайна дина долу дика хьахийра царна. Иштта ала йиш яра шу шена лиънехь. «ХӀай ансарш, — элира цо, — шуна хала хеттера, вай дуьненан цхьа кӀеззиг йолу хӀума ша нахана юкъахь дӀасаекъарна, церан дегнаш бусулба дине чӀагӀдалайта гӀерташ. Царна иштта дӀа ма еллера ша иза, шуна хӀунда ца еллера ша? Шу бусулба дине дехкира ша боху. То есть шу ийман чӀогӀа долан дела, шу бусулбанаш долан дела, и хӀума шуна ца елча а, шуна цхьа а духар доцун дела ца елира ша. Ша бусулба дине дехкира шу боху. Шу бусулба динехь хилар шу ийманца кхачам бира ша». «ХӀай ансарш, — элира пайхамар, — шуна ца лаьа нах шайн уьстагӀий я эмкалш я цхьана агӀо дӀагӀур бу, а шу АллахӀан элчанца цӀе доьрзур ду цхьаьна». АллахӀ, АллахӀ. Нах шайн дуьненан дахар эцна дӀагӀур бу Макка, ТӀаифе, разный меттигашка, тайп-тайпана метте. ХӀорш пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар шайца цхьаьна волуш Мединате юхаверзур ву. И кхачам бацара шуна. «فوالذي نفس محمد بيده لولا الهجرة لكنت امرأ من الأنصار». Сан са карахь долчу АллахӀора дуй ма бу ас, хӀижрат дацахьара, ансаршах хир ма вара со. Нах цхьана агӀо бахча, ансарш царна цхьана агӀо гӀур ма вара ша. اللهم ارحم الأنصار. Я АллахӀ, къинхетам бехьа ансаршах, церан берашах, церан берийн берашах, элира. Цул тӀаьхьа ансарш билхира уьш, оццул чӀогӀа билхира уьш, церан яххьаш тӀадаеллалц. Цара элира: «رضينا برسول الله قسما وحظا». Реза ду-кх тхо АллахӀан элча тхан хиларца, тхан декъехь хиларца, аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар дӀавахара, уьш а дӀасабахара. Цундела хӀокху хьадисехь дуккха пайданаш бу вайн. Дуьххьара пайданаш: пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан ансарш, уггар пайхамар, Ӏалайхи, шайн хӀижрате тӀелаьцна, шайн синош, шайн даьхний дӀаделларш бу уьш, пайхамар ларвеш Мединатехь. Церан пайхамарна дуьхьал къийса ца балар. Оха хӀара а ма дира, важа а ма дира бохуш хьаха ца дина цара. Церан чӀогӀа эхь хетар. Цаьргара и къамел динарш а церан баккхийнаш ца хилла. Я церан уже гӀемет хӀиттина баккхийнаш ца хилла, я къанбелларш ца хилла. Кегийрхой хилла, кегийрхошкара долуш хӀума иштта хӀума. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хазачу кепара бехк баьккхина цаьргара. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бехк баьккхина шен асхьабашкара МаӀиз бохуш ву цхьа сахьаби, ша зина дина аьлла тӀелаьцна цо. Ша зина дина аьлла тӀелаьцна хилла цо. Цул тӀаьхьа цара хӀокхара тӀулгаш тоха дӀахӀоттийна иза. И тӀулгаш тоха хӀокхара дӀахӀоттийна волуш иза ведда хилла-кх. И дӀавадда, тӀаккха Ӏубайдуллах бин Унайс цунна тӀаьхьа а вахана, цо тоьхна вожийна-кх иза. ТӀаккха пайхамар элира: «هلا تركتموه, вида хӀунда ца витира аша?» То дӀаводуьйтур вара-кх, Ӏаддуьйтур вара-кх. «لعله يتوب». Тоба дан там ма бара цо. لعله أن يتوب، فيتوب الله عليه, Дала цуьнан тоба къобалдан. Иштта витинехь гӀолехь ма дара аьлла. Эццехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бехк баьккхина цаьргара. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бехк баьккхина Абу Бакарера. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакар ламаз деш волуш, тӀаккха пайхамар цомгуш волчу хенахь. ТӀаккха Абу Бакар ламазан дӀахӀоьттина хилла, пайхамар хьавеача, и хьавогӀуш гича тӀехьа ваьлла Абу Бакар. Пайхамарс хьайн меттехь Ӏе аьлла ишар йина цуьнга, хьо волчохь Ӏе аьлла. Пайхамар элира цуьнга: «ХӀай Абу Бакар, хьо волчохь хӀунда ца Ӏийра, ас хьоьга Ӏе ма элира?» аьлла. Абу Бакарс элира: «Ибн Аби Къухьафа», то есть Абу Къухьафа кхунна ден куньят ю, Абу Бакар цуьнан кӀант ву. Абу Къухьафай кӀантана там ма бацара АллахӀан элчанна хьалха ламаз дан аьлла. Цундела пайхамар бехк баьккхина Абу Бакарера: «Хьо волчохь хӀунда ца Ӏийра хьо?» аьлла. Ша хьоьга Ӏе ма элира аьлла. Иштта пайхамар бехк баьккхина МуӀазо, гӀазотехь болуш. Цхьа керста стагана хӀара тӀевоьдучу хенахь Усамат, то есть МуӀаз аьлча Усамат. Цунна тӀевоьдучу хенахь вукхо «Ла илаха иллаллахӀ» аьлла-кх цу керста стага. ХӀара шайтӀа даьккхина дӀавоьдучу хенахь. ХӀокхо тоьхна вийна иза. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла цуьнга: «ХӀай МуӀаз, хӀай Усама, то есть, ахь хӀунда вийра иза, ла илаха иллаллахӀ аьллачу хенахь?» ТӀаккха Усамас элира: «Кхеравала аьлла дара цо иза», ларлуш. Пайхамар элира: «Цуьнан дог хьа а даьстина, цу чу хьаьжира хьо, цо муха аьлла?» Дукха пайхамарш бехк бехира цуьнга юх-юха: «ХӀунда вийна ахь и?» бохуш. Къематдийнахь «Ла илаха иллаллахӀ» бохуш долу дашца хӀун дийр ду ахь тӀаккха бохуш. МуӀаза боху, и дукха шегара бехк баьккхина пайхамар юх-юха бахарна, то есть Усама, МуӀаз олу ас, вовшах. Усамас элира, дукха и шега пайхамар бахарна, ша сатийсинера, эцу дийнахь хила валар ша бусулба дине веана аьлла. То есть эцу дийнахь дӀаволавелла хила валар ша бусулба дине веана аьлла. Шегара и бехк ца баккхийтархьама, чӀогӀа пайхамар бехк баьккхина цунна. Цо и стаг верна. «Ла илаха иллаллахӀ» бохуш лаьттачохь керист бусулба дине ма веаний, «Ла илаха иллаллахӀ» аьлча. Цундела и вен мегаш ца хилла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бехк баьккхина, саьрмас саьккха биъна, маьждиге баьхкина болчу нахе. ТӀаккха саьрмас саьккха хох бина волу стаг маьждиге герга ма войла аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьш баьхкинчу хенахь пайхамар элира цуьнга: «ألم أكن نهيتكم عن أكل هذه الشجرة؟» Ас шуьга ма баа ца аьллера и саьрмас саьккха? Бехк баьккхина пайхамар цаьрга. Значит, маликашна зе ма хуьлу, адаман хуьлуш долчу хӀуманах зе. Адаман хуьлучух зе хуьлу маликашна. Вайга а ца лало хьожа, масалан, саьрмас саьккха, хох, сигарки. Иштта ца лало иза маликашка. Иштта пайхамар бехк баьккхина сахьабигара, ламаз дукха дахдина волуш волу. Дукха ламаз дахдина, тӀаьхьахӀоьттинарг цунна тӀаьхьара дӀаваьлла. И цунна пайхамаре арз дина, иштта-иштта цо ламаз дахдо аьлла, пайхамар инзаре чӀогӀа оьгӀазвахара. Цо элира: «إن منكم منفرين», аьлла. Шух цхьаберш нах дӀакъехкош бу. «فأيكم ما صلى بالناس فليتجوز». Нахана хьалхаваьлла ламаз деш валахь, дах ма дойла цо иза. «فإن فيهم الضعيف والكبير وذا الحاجة». ХӀунда аьлча шуна тӀаьхьахӀиттинчарна юкъахь гӀийланиг ву, къанвелларг ву, цхьана хӀуманга хьашт волуш дӀаваха везарг ву, аьлла. Пайхамар иштта бехк баьккхина. Иштта пайхамар бехк баьккхира Абу Бакарера. ТӀаккха цуьнга цхьадолу Ӏилма аятах и ца кхетар бахьана долуш ма-дарра. Абу Бакарс дуьйцу, ша элира: «ХӀай Делан элча, хӀара аят дешначул тӀаьхьа дикалла муха хир ю-кх, то есть нисдалар адам цул тӀаьхьа дикалла бохуш долу хӀума. Дала ма боху: „من يعمل سوءا يجز به“, вон Ӏамал йинчунна цуьнца бекхам бийр бу. „فكل سوء عملنا“, оха мел йина йолуш йолу вон Ӏамал цуьнца бекхам бийр бу тхойна». Пайхамар элира: «غفر الله لك يا أبا بكر». ХӀай АллахӀ гечдойла хьуна, хӀай Абу Бакр, аьлла, кхузза элира пайхамар. «ألست تمرض؟» Цомгуш ца хуьлу хьо? «ألست تنصب؟ ألست تحزن؟» КӀад ца ло хьо? ГӀайгӀане ца хуьлу хьо? Баланаш ца кхочу хьоьга? Ша элира: «ХӀаъ, хӀай Делан элча». «فما تجزون به». ТӀаккха и шу кхочушдолу хӀума шуна Дала цуьнца бекхам беш бу-кх, бах. Ткъа пайхамар бехк баьккхина Абу Бакарера, хӀунда аьлча Абу Бакар Ӏелим стаг ву иза. Пайхамар даим уллехь верг ву иза. Иза кхета везаш ву, кхиниг ца кхетча. Цундела Ӏелим наха шайн дешархой, шайн ученикаш, цаьргара бехк боккху, хӀунда аьлча цаьргара бехк баккха йиш ю, Ӏилман тӀехь уьш цхьа хӀуманах ца кхетча. Обычно болу нахера ца боккху и бехк. Амма Ӏилман тӀехь къахьоьгуш волчуьнгара доккху, хӀунда аьлча и бехк баьккхича, кхин а чӀогӀа инзаре тӀевоьрзу иза Ӏилманна савала гӀерташ. Цундела иштта пайхамара Зайдера а баьккхира и бехк. Ӏавф ибн Малико бах, тхо хевшина Ӏаш долуш цхьана дийнахь элчан гергахь, стигала хьалахьаьжира иза. Цо элира: «هذا أوان العلم أن يرفع». Герга ду-кх Ӏилма дӀаэца, аьлла. Ансаршах цхьана стага элира, Зияд ибн Лабид бохуш волу: «ХӀай Делан элча, Ӏилма Дала дӀаайдийр ду, Къуръан тхойна юккъехь долуш. Оха тхайн берашна а, тхайн зударшна а Ӏама дина иза», аьлла. Пайхамар элира: «إن كنت لأظنك من أفقه أهل المدينة». Хьо уггар Мединатехь болчу нахана юкъахь уггар кхетам болуш, Ӏилма долуш ву моьттуш ма вара ша, хӀай Зияд, аьлла. Цул тӀаьхьа хьахийра цо, хьалха Таврат а, Инжил а шайга диссийна болу нах тила муха белла уьш аьлла. Делан жайна шайна юккъехь долушехь тила ца белла уьш аьлла. Дера тила белла. И ду иза Ӏилма дӀадалар, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта пайхамар кхузахь бехк баьккхира. Цундела бехк баккхаро стаг инзаре Ӏилман тӀе вуьгу, Ӏилма лохуш волу стаг вара иза. Цундела Исмаилул Музанис бах, цо Абу Джаъфар ТӀахьави, гӀараваьлла Ӏелим стаг ву-кх иза. ХӀокху Музани йиши кӀант хилла иза. Цо цуьнга бехк баьккхина-кх. ТӀаккха хьо кхеташ вац-кх хьо аьлла дуй, цхьана чӀогӀа иза човхийна-кх иза. И аьлча оьгӀазвахана, цхьа а хӀуманах кхеташ вац-кх хьо аьлла, иштта цхьана агӀор аьлла, цо цунах оьгӀазвахана Абу Джаъфар дӀа а вахана. Ибн Аби Ӏимран бохуш волу Ӏелим стаг волчу дӀа а вахана, цуьнгара Ӏамош инзаре чӀогӀа къахьегна цо. Къахьегна хӀинца уже ТӀахьави аьлча массарна вевзаш волуш. Оццул и шегара баьккхина болу бехк бахьана долуш тӀевирзина къахьегна инзаре воккха Ӏелим стаг хилла цунах. Ӏелим стаг хилла цунах, ша и жайна яздина, аьлла-кх цо, и шен неноша дийна валахьара. Цо дуй биъна хилла-кх цо, хьо цхьа а хӀуманах кхеташ вац аьлла. И шен дуй къарбийр ма бара цо аьлла. То есть цунах каффарат лур ма дара цо цунах аьлла. Цундела Ӏилма Ӏамош болчу нахера Ӏелам дӀахьоьхуш волу хьехархо, шайх, цо бехк баккхаро пайда бац царна. ТӀаккха иштта цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.